Mfondini, ndibuza buze kuzo zonke ii-connections zam, akekho namnye omaziyo lo Frans. She. Mane. Ukuba besinako nje ukufumana ifani yakhe bizawuba lula le nto. Unyanisile. Okay. Yintoni ke ngoku le? Zii-carrots. Ndiyazibona uba zii-carrots nombi. Zenza ntoni? Zokutyiwa. Zityiwe ngubani? Kuwe nobradadi. Zifana nemivundla. Zii-biscuits nombi. UJoyce akafuni ubona ibhiskiti apha eshukushukumu. Uthi kutheni? Ewe. UFrancis ke wathi pumpkin xa ndibiza. UFrans. Iyaba ngulaa France kwakhona madoda. Oke ke uyadayetha. Akafuni nto tu etyebisayo, akafuni nokubana ibhiskiti apha. Ningatya ke ilettuce neti xa ndithanda. Ilettuce neti? Ewe, ndizabuya ndinitshintshe ndininike ibeetroot neti. Tyhini madoda. UJoyce uyasilima. Ngoku nathi ufuna uba masilandele loo nto. Eke. He. Ngulaa France ke lona uJoyce azinciphisela yena. Uyilembo ethanda amatwina. UFrance. France. Frank. Abanye abandandikhathalele uyakunceda.